Lord. Tali pē houʻeiki ke nau ō mai. Liliu atu pē ʻeku meʻa mai houʻeiki. ʻI hoʻo ʻaho e Sāpate, ʻa e ngaahi fofonga mai, ʻe lea ho kakai ʻi ho fale he ʻaho ni. Fai ʻemau hiva ʻe mo lotu kiate koe. 747, 747, 768. Kamata e hiva mo ʻetau lotu ki hotau ʻOtua. ʻI hoʻo ʻaho e Sāpate, ʻa e ngaahi fofonga mai, ʻe lea ho kakai ʻi ho fale he ʻaho ni. Fai ʻemau hiva ʻe mo lotu kiate koe. ʻOku lahi ʻemau ʻofa ʻi ho Sāpate. Taau ʻo feʻunga ke mau koeʻuhi kotoa. ʻEiki, ʻofa ke tali ʻa hangē ko. ʻOku lahi. Ka ko e Sāpate lahi ʻoku ʻi ʻolunga ia, ʻe tokanga ki ai ko hono mālōlō. ʻIkai toe mamahi ia ia. ʻOku ʻikai ke ʻi ai ha fiu ʻe tau ki ai. ʻE tokanga mamahi ke mau mālōlō. ʻIkai hui mamahi ke mata. ʻOku ʻikai ha poʻuli ʻoku fakatamaki pē. ʻOku ngāue lelei ʻe ʻofa ʻa Sīsū Kalaisi. Kātaki hotau mamahi. ʻOku ʻikai. ʻOtua māfimafi lahi. Māʻoniʻoni mo ʻaloʻofa. Kei aoniu, fakaleveleva hoʻo pule. Māʻoniʻoni, māʻoniʻoni tōtau ia. Ka liua ho hau, taha pē ʻa e ʻAfiona, ʻikai ai ha taha ia ke tatau, ʻikai ai ha taha ia ke kākā. Taʻengata, taʻengata ʻa e ʻAfiona. Pea ʻoku mau ʻilo fakapapau, ʻOku ʻikai ha kinokinoi meʻa ia ʻe puli ʻe ko e ʻao ʻo e tokaimaʻananga. Kae fakafetaʻi. ʻOku ʻikai te ke totongi ʻo fakatatau ʻemau lau koloa, lau monū ai ʻi he pongipongi sa. ʻOku hiki homau loto pea tala. ʻIlo kau ʻoku kei ope atu tuʻunga ʻa e hoʻo kafakafa ʻi tau. Langi mālie tafitonga he tapa. ʻIo, tala ʻe hai kuo mākona faʻitoka. Matavale ʻa e fili. Ko e tukutuku ʻoku kei hangē pē ha lou ʻakau. Ka ʻoku kimautolu ʻe tukutuku ʻi taimi. Ko e fakafetaʻi pē mo e fakamālō. Tonu motumotu homau loto he hūfanga. Tuku ke kei taumalingi hoʻo kelesi. Tō mautolu hoʻo tāpuaki. Kae tāpuekina ange ʻa e siasi. ʻOtua ʻo. Fakafetaʻi. ʻOku kei laumālie pē ʻa e tama Pilinisi Kalauni. ʻOku toʻa ʻUlukālala, kae maʻu e taʻahine Pilinisesi Kalauni. Sinaitakala, Tuʻimatamoana, Fanakavakilangi. Pehē ki hona fale, naʻa faʻa haʻu manu mataʻu, kae ʻumaʻā taʻako, ko e toa ko e toa ʻi fale ʻalo. ʻE kei tuʻu holo atu hoʻo. Tau mai ʻi hoʻo kelesi, ʻe fakakoloa ange muʻa e fonongaʻanga ʻo e Kono kisa. ʻO e taʻu foʻou ko ē. Ma kei ʻi he matāfanga pē ʻo e fonua. ʻOku matemateʻaliʻu pē ʻa e fononga. He ʻoku kau ʻoʻuli e ʻapongipongi. Kae fakafetaʻi. ʻOku hoʻatā mālie, ʻe ʻofa, pea mo e tataki ʻa e. Fakafetaʻi. ʻE, mālō pea hao pē, kātoa e kilikali mo e fakafetaʻi. Tonu, ʻoku kei lau maʻuiʻui hoʻo tokanga. Lau mālie e tangataʻeiki Palesiteni Mālō. Lotoa mo e mānava. ʻOtua ko e mataʻikoloa, ʻa langi ʻoku tafitonga, ʻa e fakatōtōlaʻā mo e fononga kuka. Tau mai ʻi hoʻo kelesi, longa tolu hoʻo tapu. Mālō ʻoku lelei pē ʻa e Sekelitali Lahi. Tāpuekina ʻa Mōsese. Ngaahi ʻaho ke vakavakau pē mo e ʻAfio. Fakafonu ʻaki hoʻo kelesi, ʻa ia mālō fakaʻotua, ʻa e tāpuaki. ʻE ki he tangataʻeiki faifekau pule ʻo e vahefonua. ʻIo, ke lotoloto ʻi hoʻo kelesi, tau malingi hoʻo tāpuaki. Mālō ʻa e ʻofa pea mo e tau. Mālō pea hao pē ʻa e tangataʻeiki faifekau pule, ngaahi lautohi faka-Sāpate mo e feohiʻanga fakalaumālie. Mālō ke hoko ko ngā pea toka hose kaina. Tāpuekina ange mo e tangataʻeiki faifekau pule mālō. Soeli mo e feohi ʻoku mau fai, ʻi he fakakoloa. Fakakakato mei he langi, ʻOtua. Tāpuekina, fakamonūʻia e fatongia. ʻIo. ʻOku mālō pea hao pē siʻi kau tangataʻeiki faifekau. Tāpuekina ange ʻa Taukolo, Lomatolo, Keleni, Sanikila Laina, kae ʻumaʻā Satani, Tēvita, kae ʻumaʻā Viliami, Tamale, kae ʻumaʻā Fetuʻu. Kotoa, kotoa siʻi kau tangataʻeiki ʻoku fai ʻa e ongoongo matanga. Fai ʻo mo ia ko e fatongia. Fakafonu ʻaki ʻe ʻi hoʻo kelesi, hoʻo tāpuaki, ʻa ia mālō fakaʻotua. Fakamonūʻia e fatongia. Kotoa, kotoa siʻi kau tangataʻeiki faifekau, pehē ki he kau sētuata fakakonifelenisi. Mālō e ʻofa pea mālō e Tauhi. Ko ia. Tāpuekina mei he langi, pea ke siʻi kau fineʻeiki ʻo e lotu. ʻO te pai mo ʻofa, ko e lelei pē ʻa Sulieti, kae ʻumaʻā Mele. Tāpuekina ʻa Lavinia, kotoa, kotoa, siʻi kau fineʻeiki. Hapai ʻo momo ia kua e houa, ke fai pule, ko nonga, nonga. Mālō hoʻo ʻofa, malu pea hao pē siʻi ngaahi vāhenga. ʻOku fai ʻEiki ʻa e umauma taha ʻi Selusalema. Tāpuekina ange mei he langi, Mele kae ʻumaʻā Mele. Pehē ki Manurewa ʻEiki, fakakoloa ange fonongaʻanga pea ke fai tāpuekina mei he langi. Pehē ki he kotoa kotoa siʻi kāingalotu, mau kau he pongipongi ko eni. Tāpuekina ange mo siʻi kau ʻaʻahi. ʻEiki, ʻa e ʻapisia kuo tō ai e tau. Fai ange siʻono fakanonga, mau ʻilo, ʻoku ʻikai toe ʻi ai ha matapā, ʻikai toe ʻi ai ha fetongi tuʻunga ʻi he hoa mo tau. Ka fai ʻaki ena. Ko ia. Fetongi tuʻunga ʻo e Tamai, fetongi tuʻunga ʻo e taukete ʻo e tehina. ʻIo, tuongaʻane, kotoa, kotoa, pea mo e fāmili, ʻoku mau kau fakataha. Hapai ʻo momo ia kotoa, kotoa, ʻa siʻi vahefonua ʻo ʻAokalani, ʻe toku mafimafi ʻo e. Manatua pea fai tāpuekina ange. ʻE Tamai ʻofa, ʻa siʻi ngaahi vahefonua kotoa. ʻI Nuʻusila, Uelingatoni, ʻo te kae ʻumaʻā siʻi kāingalotu. ʻE kia Fīnau, kae ʻumaʻā e kāingalotu hono kotoa, ki he vahefonua Christchurch. ʻIo, ʻa siʻi ngaahi vahefonua he ʻotu muli hono kotoa. ʻAositelēlia, siʻi kau tangataʻeiki faifekau pule, kae ʻumaʻā e kāingalotu. Pehē ki he ngaahi vahefonua ʻi ʻAmelika. Kau tangataʻeiki faifekau pule, kau faifekau, kāingalotu hono kotoa. Pea pehē foki ki Tonga, manatua ange, Talēkita Pule, Tēvita Fekemasi, kae ʻumaʻā Pule ʻo e vahefonua. Toenga siʻi kau tangataʻeiki faifekau pule, pehē ki honau ngaahi ʻapitanga, kau faifekau mo e kāingalotu hono kotoa. Hapai ʻo momo ia atu e houa, ʻOtua, ʻoua muʻa naʻa ke sita. Manatua ange ʻa Tonga, Tama Tuʻi, ʻo Mapuina Nanasipauʻu, pea mo hona faʻē. ʻEiki ē, Taʻahine Pilinisesi Kalani, Pilinisesi Pule. Pilolevu Tuita, kae ʻumaʻā Tuita mo hona fale, ʻa e houʻeiki ʻo e fonua. ʻA e kuo fili, ʻa ʻAisake, pehē ki he toenga e kau Fakalelea, houʻeiki Fakalelea ʻo Tonga. ʻA e kau taki ʻo e puleʻanga, pea pehē ki he kau taki lotu, ke kei fai ʻa e umauma taha he ngaahi kakai maʻa e. ʻIo Tamai, naʻa faki ʻa Tonga, mei he ngaahi tuʻutāmaki, ʻEiki ē, ʻa e natula, pea Ko ia. ʻa e ngaahi kaupoʻuli. Mo e faitoʻo konatapu pea mo e ngaahi faʻahinga. ʻE kau ʻo maama, pea ke fakakoloa ange mei he langi. ʻA Tamai ʻofa, hangai fofonga. ʻIo, ʻa e folofola, mo e malanga, mo e pongipongi. Folofola ko ē pea ke malanga, kae kai mo inu homau laumālie. ʻIo, ko e ipu ʻumea pē ke kafe ai e mafimafi. ʻAlu ai pē ʻa e langilangi mo e fakafetaʻi. ʻOtua, ke ke fai homau fakakoloa, fai homau tāpuekina. ʻIo, ʻa e fakafetaʻi mo e fakamālō ʻa e ʻAfiona maʻu. Ko homau vaivai mo e tōnounou, ʻEiki, ʻa e fai angahala ia ʻoku mau fakatō pē pē ʻo kole fakamolemole. Tuku pē muʻa ke melele muʻa ke taʻataʻa Kalevale. Ko homau tau fakafeangai, pea mo e fuataki ʻo e fatu. Ko homau lotu ia mo homau tautapa. ʻIkai ha toe hua. Tuʻunga pē ʻia Kalaisi ko ho ʻAlo, ka ko homau. fakalaulauloto ko e ʻuluaki lēsoni. ʻA e ngāueʻanga ʻo e pongipongi. ʻA ia he Saame 28, veesi 1 ki he 9. Saame 28 kotoa ʻo e Saame ko eni. Ko ʻetau siʻi fita ia ʻo e ʻaho ni. Saame 28, ʻa ia ʻoku pehē ni ʻa hono fakalea. Te u tangi kiate koe, ʻe Sihova ko hoku makatuʻu. ʻOua naʻa ke taʻeʻafioʻi au. Telia ʻi hoʻo taʻeʻafioʻi au, te u hoko ʻo tatau mo kinautolu ʻoku ʻalu hifo ki he luo. Ke ke ongoʻi ʻa e leʻo ʻo ʻeku lotu tāumaʻu, ʻo ka u ka tangi kiate koe, ʻo ka hiki hake hoku nima ʻi hoʻo folofolaʻanga māʻoniʻoni. ʻOua naʻa ke toho au mo e kau angahala, pea mo kinautolu ʻoku fai kovi, ʻa kinautolu ʻoku lea mālie ki honau kaungāʻapi, ka ko honau loto ʻa e kovi. Ke ke tuku kiate kinautolu ʻo hangē ko ʻenau ngāue, ʻo fakatatau ki he kovi ʻo ʻenau ngaahi faiʻanga. ʻAtu kiate kinautolu ʻo hangē ko e ngāue ʻa honau nima. ʻAnge kiate kinautolu honau ʻinanga. Ko e meʻa ʻi heʻenau taʻetokanga ki he ngaahi ngāue ʻa Sihova, mo e ngāue ʻa hono nima, te ne fakaʻauha kinautolu, pea ʻe ʻikai langa hake ʻa kinautolu. Fakafetaʻi kia Sihova, ko e meʻa ʻi heʻene ongoʻi ʻa e leʻo ʻo ʻeku lotu tāumaʻu. Ko hoku mālohi mo hoku fakaū ʻa Sihova. Naʻe falala kiate ia hoku loto. Pea kuo tokoniʻi au. Ko ia ʻoku fiefia lahi ai hoku loto. Pea ʻi heʻeku hiva te u fakafetaʻi kiate ia. Ko e mālohi ʻa Sihova kiate kinautolu. Pea ko e mālohi fakamoʻui ia ʻo ʻene fai. Ke ke fakamoʻui hoʻo kakai, mo tāpuakiʻi ho tofiʻa. Tauhi ʻa kinautolu foki, pea hiki hake ʻa kinautolu ke taʻengata. Ngata ia ʻetau folofola. lēsoni, ngāueʻanga ʻo e pongipongi. ʻA ia ʻe tohi Fakahā, Fakahā kia Sione, 5 e vahe, lau mei hono 11 ki hono 14. Fakahā vahe 5, veesi 11 ki he 14. ʻA ia ʻoku pehē ni hono fakalea. Pea ne u vakai, pea u fanongo ki he leʻo ʻo e kau ʻāngelo tokolahi naʻe tuʻu takatakai ʻi he nofoʻa fakaʻeiʻeiki, mo e ngaahi meʻa moʻui, mo e kau mātuʻa. Pea ko honau lau ko e ngaahi toko mano laui ngaahi mano, mo e ngaahi toko afe laui ngaahi toko afe. ʻOku nau pehē ʻaki ʻa e leʻo lahi, ʻOku taau mo e Lami naʻe tāmateʻi ke tuku kiate ia ʻa e māfimafi, mo e koloa, mo e poto, mo e mālohi, mo e fakaʻapaʻapa, mo e ongoongolelei, mo e fakafetaʻi. Pea ne u fanongo ki he ngaahi meʻa kotoa pē ʻa ia ʻoku ʻi he langi, pea ʻi he māmani, pea ʻi lalo ʻi māmani, pea mo ia ʻoku ʻi he tahi, pea mo kinautolu kotoa pē ʻoku ʻi ai, naʻa nau pehē, Ke ʻiate ia ʻoku nofo ʻi he nofoʻa fakaʻeiʻeiki, pea ki he Lami, ʻa e fakafetaʻi, mo e fakaʻapaʻapa, mo e ongoongolelei, mo e māfimafi, mo e taʻengata pea taʻengata. Pea naʻe pehē ʻe he meʻa moʻui ʻe fā, ʻĒmeni, pea naʻe fakafoʻohifo ʻa e mātuʻa ʻe toko 24, ʻo hū kiate ia ʻoku moʻui ʻo taʻengata pea taʻengata. 655, Misa Loloa Lōua. 655, Misa Loloa Lōua. Ko e talatalanoa ʻe ʻofa ne liliu, Sīsū Lami ʻOtua ne feia maʻataua, ʻai fakaikiiki hangē ki ha tamaiki, ʻo pula he faihala, taua mala. 655, Misa Loloa Lōua. 655, Misa Loloa Lōua. Maimoa ē, ʻa e Laʻā kuo Ungafonua, Tupou Fā, pea ʻoku tau tāʻimālie ai he hoʻatā ko ē. Ko e talatalanoa he ʻofa ne līʻoa, Sīsū Lami ʻOtua ne feia maʻataua, ʻai fakaikiiki hangē ki ha tamaiki, ʻo pula he faihala, taua mala. Toe tala ke u ʻilo ʻa e helea mahino, meesi maʻu ai pē ki he kau ʻauhē. Tongi e ʻatamai pea ke u faʻa vakai, ʻo akonaki, ʻo taki. Toe tala maʻu ai pē ke ʻoua manavahē. Hele ʻoku toi ʻa tau fili lahi. ʻI hotau kakai, Sīsū te u toi. ʻi ai. Hao ʻo e ʻahiʻahi, ko ia te u hao. ʻEiki, toe ala mai ʻi he leʻo vaivai. Hāʻele mai ko e ʻaho huhuʻi. Ko au ʻa e faihia, ʻinasi he mate. Au te mate ia, ko au ʻo pekia. Polopola ʻe tuʻunga ai ʻetau poupou ʻo e pongipongi, ʻa ia he lēsoni naʻe lau ko hono ʻuluaki. Saame 28, ʻoku ʻi ai e fitu ʻo e konga. Saame 28, fitu ʻo e konga. Ko hoku mālohi mo hoku fakaū ʻa Sihova. Falala kiate ia hoku loto, pea kuo tokoniʻi au. Ko ia ʻoku fiefia lahi ai hoku loto, pea ʻi heʻeku hiva te u fakafetaʻi kiate ia. Saame 28, fitu ʻo e konga. Ko hoku mālohi mo hoku fakaū ʻa Sihova. Naʻe falala kiate ia hoku loto, pea kuo tokoniʻi au. Ko ia ʻoku fiefia lahi ai hoku loto, pea ʻi heʻeku hiva te u fakafetaʻi kiate ia. Ko ʻetau folofola ia. Pea Saame 28, hangē ko ʻeku lave ʻanenai, ko ʻetau folofola sīfita ia ʻo e ʻaho. Tapu pea mo e Tolu Tahaʻi ʻOtua ʻi langi, kae ʻumaʻā hono fale tapu, ʻa e potu toputapu ni, fofonga ko e folofola. Tapu pea mo e fale ʻAlo, tama ko Taufahauhau Mataʻuho. Kae ʻumaʻā, tapu pea mo e fale ʻAlo kotoa. Tapu mo kātoa Kirikali. Tapu pea mo e tangataʻeiki, Palesiteni mālōlō, mei Hopoametoa, Tonga ʻUnivai. Kae ʻumaʻā e Sekelitali Lahi, Mōsese Uele, pehē ki he tangataʻeiki faifekau pule, ngaahi lautohi faka-Sāpate, pea mo e feohiʻanga fakalaumālie, Toa Pasi, pea pehē ki he tangataʻeiki faifekau pule mālōlō, Sioeli, ʻoku tau kau fakataha ʻi he hoʻatā ko ē. Kae ʻumaʻā kau tangataʻeiki faifekau, pehē ki he kau sētuata hono kotoa, tapu atu ki he kāingalotu, ko e ngaahi vāhenga ʻoku fai ai ʻumoʻumo taha ʻi Selusalema. Tapu pea mo kimoutolu ʻe kau ʻaʻahi, pea pehē ki he siʻi fāmili ʻo e pekia. Ko e tangataʻeiki faifekau, talēkita ʻo e ngaahi Lautohi Faka-Sāpate mo e feohiʻanga fakalaumālie. ʻA Viliami Talolakepa Ue, ʻa e siʻi ongo mata ʻo e fānau paea. Pea pehē ki he fāmili hono kotoa, kimoutolu ʻoku mou meʻa mai. Talangata ʻiate au fai ki tuʻa, ʻa e fakakakato ʻo e malanga ʻo e kongokonga. Ko e kaveinga ʻo e māhina ni, ko ʻetau sīfita, ke tau mātuʻaki falala ki he tataki ʻa Sihova ko hotau ʻOtua. Ke tau mātuʻaki falala ki he tataki ʻa Sihova ko hotau ʻOtua. Ko ʻete falala ki ha taha ʻoku makatuʻunga ʻi he ngaahi meʻa lahi. ʻOku makatuʻunga heʻete feohi mo e tokotaha ko ia, mo ʻete ʻilo lelei ʻa e tokotaha ko ia. ʻOku ʻi ai e talitali lahi ko hoto kaungāngāue, ko hoto kaungālotu, ko hoto fāmili. ʻI lalo he ngaahi ʻuhinga ia ko ia, ʻoku fakapapauʻi ai ʻete falala. ʻI heʻete lava, ʻi heʻete feohi mo e tokotaha ko ia, ʻoku lava ai ke te ʻilo hono ʻulungaanga. Ko e ʻulungaanga ia ʻo e taha te te falala ki ai. ʻEne tōʻonga moʻui. E ngaahi meʻa ʻoku ne mahuʻingaʻia ai. ʻE ʻuau ki he meʻa ʻoku te mahuʻingaʻia ai. Ko e meʻa fakaloloma mo fakamamahi. Kapau ʻoku ʻikai fai ha falala. Kae tautautefito ki he vā ʻo e husepāniti mo e uaifi. Ko e fakaloloma lahi. Pe ko e vā ʻo e mātuʻa mo e fānau. Ko e vā ʻo e faifekau mo ʻene fanga sipi. Pea ʻoku lahi foki e ngaahi talanoa ʻoku tau fanongo ai. ʻE faʻa ʻai atu foki. Ko e tala mai ʻe ʻai ʻa e hingoa ʻe tokotaha. Pehē mai tama ia ʻoku fanongo. ʻOia, ʻoku. Ko e tuʻi ena ʻe loi. Ka ʻi ai haʻane foʻi lea moʻoni ʻana ko e lapa vai. Pea ko e meʻa ngaahi ʻuhinga kehekehe. Ko e tokotaha ko ē. Ko e heuheu, ko e tangata heuheu, ko e politiki lahi ko ē. Pea ko e hā e ngaahi ʻuhinga ʻoku ne uesia ai e falala. Ko e fakaloloma taupotu taha, pe ko e fakamamahi taupotu taha. Kapau ʻoku mole, pea ʻikai ke te falala ki he ʻOtua. Ko e tui ʻa e Kalisitiane, fika ʻuluaki ʻOtua he meʻa kotoa. Pea te falala. Kae malava ia, heʻete feohi fakaʻaho mo e ʻOtua. Heʻete lotu, ʻete lau folofola. Pea ko e meʻa ia e ngaahi tāpuaki ʻa e ʻOtua ki heʻete fononga. Pea taimi ia ʻoku faingataʻa. Pea ʻalu mālie ʻo faingofua. Pea taimi ko ē ʻoku hoko ai e fakatamaki, ʻoku ou pehē ki he ʻapisia. ʻOku tau fehuʻia. Siʻi ongo kiʻi mata fakaʻofa. Kuo mole. Kuo mole tamai. Ka ki he Kalisitiane, ko e ʻOtua ʻoku tuʻu tafaʻaki ʻo fetongi tuʻunga. ʻE tapu. ʻO tatau ai pē. Faingataʻa, faingofua, fiefia, mamahi, mamahi, moʻui lelei. ʻO lava ke. ʻIa ʻoku lahi e kau helo ʻi he Tohi Tapu, ʻoku nau tonu e ngaahi fakatātā. Ko Siope, ko Siosifa, ko Taniela, ʻa e kau tangata ʻoku fakalau, kau fakalau. Ko ʻetau vahevahe, malanga ē. Pongipongi. ʻUluaki, ke tau mātuʻaki falala, falala ke tau. Ua, naʻa ngāue ke tau. Ke tau mātuʻaki falala ke tau ʻOtua. Ko e ʻOtua ʻiate ia ia, hono nāunau, haohaoa, taʻefehuʻia. Ko kitaua pē ia foki. ʻA tau, ko e fononga ʻana. Masani pē tuʻutai pē ʻOtua ē. Ko e ʻOtua ʻoku taha pē. ʻOku ʻikai toe ua. ʻIkai ha taha ia ke tatau, ʻikai ha taha ia ke kākākunga. Ko ʻene ʻofa, ʻoku ope atu, taʻefakatataua, tuʻunga. ʻOku tui au he veesi ni ʻoku ʻilo au he tau fānau. Sione vahe 3 veesi 16. He naʻe ʻofa pehē ʻa e ʻOtua ki māmani. Foaki hono ʻAlo pē taha naʻe foaki. Ko ia kotoa pē ʻe tui kiate ia, ʻoua naʻa ʻauha, kae maʻu ʻa e moʻui. Kapau ʻe ʻikai te ke falala koe ki he ʻOtua, ka ko ia mahuʻinga ko e veesi ia. Mahuʻinga taha ke tau moʻui. ʻOfa ʻa e ʻOtua. ʻIpiseli kia Loma vahe 5 veesi 8. Ka fakaʻā ʻe he ʻOtua ʻene ʻofa kiate kitautolu ʻi he meʻa. Lolotonga ko e kau angahala kitautolu, pekia ʻa Kalaisi maʻatautolu. Fakaʻā ʻa e ʻofa ʻa e ʻOtua. Lolotonga pē ko e kau angahala. Ko e ʻOtua ʻoku pule ʻauniu fakaleveleva. Lau hotau folofola hono ua tohi Fakahā. Langi mo māmani mo e lalo māmani. Ko e meʻa ia ʻe hoko, vīsone ʻa Sione. Naʻa tau ʻa e māfimafī ʻo e. ʻOku ʻikai ai hano tupuʻanga, pea ʻoku taʻengata, taʻengata, ko e ʻao ʻo e kakai māmani. ʻOku mātuʻaki mahuʻinga, mahuʻinga ke tau falala ke tau. Kapau ko e Kalisitiane au, kapau ko e Kalisitiane koe, ʻo tatau ai. He ko e hā e tūkunga ʻetau fononga, tau falala pē ki hotau. Ko e vīsone ko ē naʻe fai ʻe Sione. Vīsone ko ē naʻe fai ʻe Sione. He tohi Fakahā hotau lēsoni. ʻOku ʻasi ai he veesi 12 mo e 13. Te u lau atu pē ʻa e veesi ko ē. Naʻe lea fakataha e kau ʻāngelo mo kinautolu kotoa, kotoa pē ʻi he ʻalofi tapu ʻo e ʻOtua ʻi hēvani. Pea mo kinautolu kotoa, kotoa pē he ʻunivēsi mo e lalo māmani ʻo nau pehē: ʻOku taau mo e langi, Naʻe tāmateʻi ʻa Sīsū Kalaisi ke tuku kiate ia e fakafetaʻi, fakaʻapaʻapa, ongoongolelei, ʻa e mālohi, ʻa e māfimafi ʻo taʻengata pea taʻengata. Ko e meʻa te te toe fehuʻia ai e tokotaha ʻoku tau falala. Ko e ngāue ke tau fai. Ko ʻetau lēsoni ʻuluaki, Saame ʻa Tēvita, ko e tokotaha eni ia ʻoku tau ʻi. Naʻe pehē tatau hono loto, ko e finangalo ʻo e ʻOtua. Ko e ngaahi Saame ʻoku tau lau, pea hoko ko e koto tāpuaki. Lau Saame 23, ko hoku tauhi ʻa Sihova, ʻe ʻikai te u masiva. Ko e lau ia ʻa Tēvita, pea ʻoku tui kia Tēvita, ʻikai ke ʻi ai ha meʻa masiva. ʻOku ne fakatokatoka e ngaahi ngoue lau maʻuiʻui. ʻOku ne tataki au ki he veʻe vai ʻoku tafetafe mālie. Hoko ia ko e meʻatokoni ʻo e sino. ʻOku ne fakamoʻui hoku laumālie. ʻOku ne tataki au he ngaahi hala ʻo e māʻoniʻoni koeʻuhi ko hono huafa. ʻIo, neongo ʻeku ʻeveʻeva ʻi he teleʻa ʻo e malumalu ʻo e mate, ʻe ʻikai te u manavahē ki ha kovi. ʻOku ke ʻiate au. Ko e lea ʻa e tangata ʻoku falala. Tatau. Ko hoʻo vaʻa mo e tokotoko ʻoku na fakafiemālie. ʻE te na ama ʻi he ʻao na. Naʻe taau pē ia ke teuteu ʻi ha ʻapi, ʻi ha feituʻu ʻoku nonga. Ka ʻoku lau e Saame, tama faʻu Saame. Naʻa mo e feituʻu ko ē ʻoku faingataʻa, ʻa ki loto ai hoku fili, ʻe teuteu ai ʻe Sihova ʻa e keinanga. ʻIkai ngata ai, ʻoku ne fakatapui, pani ʻaki hoku ʻulu ʻa e lolo, fonu mahuʻohuʻa ʻeku ipu, ʻio, ngaahi ngeʻesi ʻeku ʻume. Ko e falala ia ʻa Tēvita ki he ʻOtua. Ko e moʻoni, muimui ʻiate au ʻa e lelei mo e ʻaloʻofa ʻi he ʻaho kotoa pē ʻo ʻeku moʻui. Pea te u nofo ʻi he fale ʻo Sihova ʻo lau. Ko Tēvita ē, talaʻehai naʻe hoko e faingataʻa. Naʻe tuʻu hake hono foha ko ʻApisalome, fakafepaki kiate ia. Naʻe tuli tāmateʻi holo ʻe Saula. Ka ko ʻene falala, naʻe ʻikai ueʻi. Ko e taimi lahi ʻoku tau lea ki he kau tauhi tangata. Ko e taimi ʻoku hoko mai ai e faingataʻa, pea ʻoku fasi tanunu mai ʻa e ngaahi meʻa fakamamahi. Ko e tui ʻoku tau tatau. ʻOku ne toe fehuʻia pe ʻoku ʻi fē koā e ʻOtua. ʻOku ou toutou fai e talanoa ko eni ka ʻoku ou tui pē ʻoku ʻaonga. Ko e taimi ko ē naʻe tui ai, hanga ʻe he kau tau toitoi ʻo fakaʻauha ʻa e ongo taula māhanga ʻi ʻAmelika ʻi he 2001. Mate ai e toko 2000 tupu. Hala tā te haʻanau kia. Nau ō atu pē ke ō ki he ngāueʻanga. Hoko ai ʻa e fakaʻauha. Hanga leva ʻe he kau faiongoongo ʻo ʻeke ki he ʻofefine ʻo e tangata malanga fakaʻevangeliō ʻi ʻAmelika ko Graham. Ko e talaange ki ai, pe ʻoku ʻi fē e ʻOtua? Ko e hingoa e fefine ko ʻEni. Ko e hā e meʻa ʻoku mate ai e kau mate ko eni? Hala tā ke haʻanau kia. Fakamamahi. Ka ko e tali ʻa e fefine naʻe pehē ni. ʻOku tau fehuʻi pe ʻoku ʻi fē ʻOtua. ʻI ʻAmelika he ʻaho ni, naʻe fakatefito pea makatuʻunga ʻetau faʻu ʻetau konisitūtone ʻi he Tohi Tapu. Ka ʻi he ʻaho ni, kuo tau hanga ʻo taʻofi ʻo lotu he ngaahi ʻapiako, ʻo pehē tokua ʻoku ʻi ai e ngaahi totonu kehekehe ʻa e tangata. Kuo tau taʻofi ʻo lotu ʻi he ngaahi ngāue fakapuleʻanga, he ʻoku ʻi ai e totonu ʻa e tokotaha kotoa pē ia ʻi heʻene tui. Pea ʻoku ʻikai toe fai ha lotu ʻi he ngaahi fāmili, mahalo ʻoku fakatiko, lahi e moʻua, lahi e femoʻuekina. ʻO aʻu pē ki he lotu kai, ʻikai toe lava. Ka tau pehē leva ē, kuo tau hanga ʻo tuku ki tuʻa e ʻOtua mo hotau fāmili, mo ʻetau moʻua. ʻIkai toe fai ha tau. Kuo tau tuku ki tuʻa e ʻOtua mei he ʻapiako, mei he ngāueʻanga, mei he puleʻanga, ʻo aʻu pē ki he siasi. ʻI he ʻaho ni ʻoku tau fehuʻi pe ʻoku ʻi fē ʻa e ʻOtua. ʻOku ne fakaʻapaʻapaʻi ʻetau, fakaʻapaʻapaʻi ʻetau fili mo ʻetau tauʻatāina. Ka ʻoku ke tuku ki tuʻa e ʻOtua, ko e meʻa pē ʻe taha ke ne fakamālohi ho loto ʻoku tuku atu ho tauʻatāina. Pe te ke tali ia pe ʻikai. Pe te ke folau atu pe ʻikai. Pea pā. Ko e ʻoatu e tauʻatāina kiate koe. Ko e ʻomai e tauʻatāina kiate koe. Ko ʻene ʻofa. ʻOfa. Naʻa ne ke laka mo mātuʻa ke fai ʻena fili. Pea ʻoku tō ai e toʻutangata mo e toʻutangata. Nau tuku ki tuʻa e ʻOtua. Fakaʻofa, tau fehuʻi pe ʻoku ʻi fē. Ka kuo tau tuku ki tuʻa. Tuku ki tuʻa ʻetau meʻa kotoa. ʻOku ʻikai toe fai ha falala ia ki he ʻOtua he taimi ni. ʻOku sio he vela ko eni naʻe hoko ʻi LA. He vela lahi ko eni. Fakaʻofa. ʻOfa. ʻAi. Mate mo e kakai. Ko e fehuʻi ʻoku ʻi fē ʻOtua. ʻOku kei ʻofa pē ʻa e ʻOtua. ʻOku kei tali mai pē kiate koe pea mo au. Ko taua pē ʻoku ta tuku ki tuʻa. Ko taua pē ʻoku ta situʻa mei ai. ʻOku ʻi fē ʻeta falala? Ko ʻetau veesi malanga, fakapatonu mai ke tau falala kia Sihova. Falala ke tau moʻui, ʻetau loto kotoa. ʻO tatau pē faingamālie, faingatāmaki, moʻui lelei, māmaki, ʻio, he moʻui mo e mate ʻo hangē ko e lau ʻa Paula. Ko e moʻui kiate au, Kalaisi. Ko e mate kiate au, Kalaisi, ko e koto taʻu. Ko Sihova hotau mālohi, ko Sihova hotau fakaʻamu. Tapa kotoa pē ʻoku tau ʻi ai, manatuʻi ko Sihova hotau mālohi. Ko Sihova ʻa e fiefiaʻanga, ʻa e fakafetaʻiʻanga hotau loto, pea mo hotau moʻui. Fakaʻofa. Ko e ngaahi koloa ko ia, mai mei hotau veesi malanga. Ko e ngaahi meʻa pē ia naʻe moʻui ʻaki ʻe he pekia, ʻa e tangataʻeiki faifekau, Viliami Talalakepa Uele. Fakaofo. ʻOku fakamoʻoni pē ia ʻene folofola manako. Ko e folofola manako ʻa e pekia, ʻo hangē ko e poupou tāpuaki mo fakakoloa ʻa e pule naʻe fakahoko ʻi he malanga ʻo e faifekau ʻaneafi. Ko e folofola manako ʻa e pekia, ʻoku ne vahevahe taimi ki heʻene fānau, ki he fānau lautohi faka-Sāpate, ki he kau faikava, ʻe hā e faingamālie ʻoku lau ʻene folofola. Ka ko e folofola eni, ko ʻene folofola manako ʻoku toutou vahevahe. Saame 91 veesi ʻuluaki mo e 2. Ko ia ʻoku nofo ʻi he potu lilo ʻi he fungani māʻolunga, ʻe nofo maʻu ia ʻi he malumalu ʻo e Mafimafi. Mahalo ko e fakalea ko ē ʻa e tohi ʻe taha ko ʻEliona, ko e fungani māʻolunga. Te u pehē, ko Sihova ko hoku hūfanga ia, mo ʻeku kolo, ko hoku ʻOtua, te u falala kiate ia. Ko e moʻui lea ʻa e tangataʻeiki faifekau. Ka ʻi ai ha taimi ia ʻe mavahe ai ʻene falala pea mei he ʻEiki ko Sīsū Kalaisi. Mei he ʻOtua, pea ko e koto tāpuaki ia kiate kitautolu. Ki he ongo taʻokete, ki he fanga tuofāfine, ʻe tangataʻeiki Sekelitali Lahi, Mōsese, Kaumātuʻa Vaitā, Maka Siamane, Talaiposi, Melesei, Sikeniti. Ko homou fatongia mo e ngāue mahuʻinga ke fakapapauʻi ke fakahoko. Ko homou fakapapauʻi ʻa e meʻa naʻe fakamahuʻingaʻi ʻe he pekia ko ē. Ke tuki mo nonofo ʻi he loto mo e moʻui siʻi ongo mata. ʻA hono foha, Tuʻivaitā Junior, hono ʻofefine, siʻi taʻu 7, Sikeniti Junior. Ke na fakamahuʻinga ʻa e matavai moʻui naʻe keli ʻe heʻena tangataʻeiki. Mātuʻaki fakakoloa ʻi he tuʻu. ʻOku ʻikai ngata ai, kāingalotu Siasi ʻo Tonga. Ka ko ʻetau fatongia ia mo e ngāue ke tau fai, ke tau fakapapauʻi, ke tau fānau, ke tau fāmili, ke tau siasi, ke tau kaungāngāue mo e feituʻu kotoa pē te tau ʻi ai. Ke tau mātuʻaki fakapapauʻi hotau loto, hotau moʻui, ʻoku tau falala kakato kia Sihova, ko hotau ʻOtua. ʻOku tau falala kakato kia Sihova, ko hotau ʻOtua. ʻO tatau ai pē faingamālie, faingatāmaki, masiva, maʻumeʻa, mamaaki, moʻui lelei. Fakapapauʻi ʻetau falala. ʻIo, ʻetau veesi malanga. Saame 28, 7 ʻo e konga. Ko hoku mālohi mo hoku fakaū ʻa Sihova. ʻE falala kiate ia hoku loto, pea kuo tokoniʻi au. Ko ia ʻoku fiefia lahi ai hoku loto, ʻe ʻeku hiva, ʻe fakafetaʻi kiate ia. Fakapapauʻi ʻetau mātuʻaki falala ki hotau ʻOtua. Kae tonu e tuʻukimuʻa ʻo e fononga. Pehē ki he fāmili ʻo e pekia, ʻofa lahi atu. Ko e ʻOtua. ʻIkai lava ia. Fai e fetongi. Fai hokohoko atu e tongi. He ʻe talamonū atu mo poupou atu ki he tefila, ke toe ngāue taʻu ko eni. ʻĒmeni. 242, mita 168 ke tau hiva leva. 242, mita 168 ke tau hiva leva. He ʻoku ou kaungāmamahi he fononga ʻoku fai. Ala toa fani ke fakangaloʻisia. He ʻoku ou mamahi, ʻe manavasiʻi. Ke mou vakai ki tuʻa, he ʻoku hala toa fani. ʻOku mou ngāue sio atu ki muʻa. Mamahi e fonua. Maama ko hēvani, ko e nofoʻanga lelei. ʻAi ʻoku tui mo puna hake ki ai. Tangata mālohi ʻo mou fai. Kapau te tau mamahi mo e ʻEiki ʻi lalo ni, tau fakataki te tau hoko ki ai. Pea ʻi hēvani, ʻi he ʻoku e Tamai. Ko e mataʻikoloa ni ʻe maʻu ia ʻe he nau fakataki ko e kau fuakoloa. Naʻe maʻu moʻoni ʻe kau. ʻĒmeni. ʻĒmeni. Pea ko e kelesi ʻa hotau ʻEiki ko Sīsū Kalaisi, ʻofa lahi ʻa e Tamai, feohi mo e Laumālie Māʻoniʻoni, ʻo e ngaahi ʻaloʻofa, ʻo e ngaahi tāpuaki, ʻiate kimautolu ni, pea ʻoua muʻa naʻa hili, kae fai pē ʻo taʻengata. ʻĒmeni. ʻĒmeni. Mālō. Mālō ʻaupito, lava e ngāue. ʻO mahuʻinga e ʻaho. Malanga. Ko ia mālō ʻaupito hoʻomou lava mai mo mou takitaha feituʻu. ʻEi, Vela, mālō ē. Mālō ʻaupito ē. Fakamonū mai ʻi ngāue vaivai. Kau ʻofa atu kia moutolu kotoa pē, pea mālō e afe mai mei he ʻOtua. Ko ia, fakafetaʻi ʻEiki he meʻa kotoa pē. Pea ke sio he Sāpate hoko. ʻOfa atu, mālō ʻaupito. Mālō ʻaupito. Bye.